Betemu baru kitai enggau siti cherita ke dikirum kaban kitai ngagai aku ke ngena WhatsApp. Iya ke ditulis iya tajuk cherita Semengat. Nyadi cherita tu ke nyadi aba tubuh iya empu taun 2026 ke kala dipeda iya. Nyadi tajuk iya tulis iya Semengat. Ku iya madah nih buah sebut nama aku sano, ku iya. Tok terus ja bacha cherita. Nyadi diatu aku macha cherita iya nadai diubah-ubah semina aku macha direct enggau nama utai dikirum ka iya. Nyadi laki aku tu suba pengajar ba siti sekul. Lama ga iya udah ngajar ba sekul nya ngujung ka iya niki pangkat nyadi kepala sekula tauka guru besar. Nyadi endur sekul nya ba ulu sungai kira ke jauh ari pasar. Enti kitai ka ngagai sekul nya tauka ngelawa sekul nya mesti ka ngena perau dulu ari pasar nya baru kitai ulih datai ba sekul. Nya meh mimit cherita ari latar belakang laki iya tu. Tang diatu udah genap sebulan niang laki iya udah parai. Sepengudah temu pengawa ngintu pemati, aku lalu empai bisi maya deka ngumpul barang iya ke agi bedau ditinggalka iya ba sekula. Baka baju iya, bup, bup kena iya ngajar, fail-fail iya enggau gambar-gambar lama, gambar kami seduai mega. Semua nya agi bedau tinggal ba opis ke endur iya ngajar. Nyadi kenu ko runding aku. Angka pagi hari ena minggu dudi tu ke kini aku ka ngambi semua keresa nya lalu aku deka minta tulung bala bakih aku ngambi pengawa ke lempuang ge dikereja bala mayuh. Bisi ga aku telefon minta saup bala pengajar ke gawa ba sekula nya. Tang nya tadi meh siku-siku bala pengajar ke madah ukai enggai nulung. Tang ketegal sida iya nya bisi pengawa ke bukai. Nya ngujungka aku ngemai bala kaban aku atau enggau bala bakih aku ke bukai ngagai sekul nya mantu aku ngemas ke barang iya. Dipandak ke tusi. Nyau datai ba hari ke udah diatur pengawa nya aku netapka iya jam 3 setengah lemai kami sebala lalu berangkat ke sekul nya. Nyadi aku tu tadi udah berunding enggau aya tuai rumah ke sige ngambi beribit perau, beribit perau kena ngelayang seberai ai Batang Rajang. Kami tu tubuh semilan, tubuh semilan iku begumpul ba rumah aku dulu lalu nya tadi kami lalu nurun ke pendai ngena kerita. Enda lama udah nya kami pun lalu sangkai ga ba pendai aya tuai rumah. Sigi udah nganti penatai kami deduga nginsap ba perau nganti penatai kami. Kami lalu nepan perau lalu ngelayang Sungai Rejang ke seberai. Ba tengah sungai, benung kami ngelayang ke seberai, dia deh ati aku berasai ngasaika baka bisi mata orang nengkila ke bala kami tu. Tang ukai ga kami sebala ke iya ba perau nya. Berasai enda nyamai ati. Gegetar asai ati. Tang aku enda bejako, tak diau diri aja. Laban ke nyangka nya semina perasaan diri aku aja. Sepengudah lima minit ke udah meleka, kami sangkai ga ba pendai rumah panjai sida tuai rumah nya. Dia deh lalu kami niki ngagai jalai alun lalu nuju ke kerita Hilux aya tuai rumah iya ke deka nganjung kami nya ngagai sekula ke endur laki aku ngajar. Benung deh kami bejalai nuju ke kerita dia deh aku lebuh malik ke siti palan aku lalu tepeda ke siti senayas ba tubuh baka lelaki bediri ba tisi jalai ke enda jauh ari kami. Senayas nya peda aku dedegi baka ke malik nengkila ke kami bejalai. Tang, iya ke nyelai aku aja meda senayas nya. Bala kaban aku nadai bukai nya baka ke nadai meda senayas lelaki nya. Ketegal aku meratika sida iya peda aku majak bejalai sereta berandau enggau sida ke bukai. Nadai beratika utai ke nyelai dipeda aku ba siti tisi jalai nya. Mimit nadai meh siku ari sida nya malik ngagai senayas lelaki nya. Baka ke aku kediri aja meda senayas nya asai. Dia di ati aku majak enda nyamai asai laban aku udah meda utai baka nya. Lalu aku besangka orang rumah panjai kini pia ku aku bejaku dalam ati kediri empu. Nyadi aku enda ambi kisah lah aku terus nuju pejalai kami nuju kerita. Nyadi sebedau aku tama kerita malik baru ga aku ngagai senaya selelaki nya agi ga bediri iya bediri dia. Muai anan tu dipeda amat laban ke bisi lelindung mimit daun kayu iya ke tisi dia. Tang, raras tubuh lelaki nya baka ke dikelala ke aku amat-amat, baka dikelala amat-amat. Tang ti tadi aku nyangka nya angka orang rumah panjai diau dia. Tang ke serak tu, raras tubuh nya baka dikelala. Enggai ga aku ngibuh ke nya. Aku enggai maya runding laban ka majak ke pengawa tu jampat tembu jampat ga pulai. Sepengudah kami sebala tama magang agi dalam kerita. Enda entu jauh ga kereta kami ke udah bejalai. Nya baru aku tepeda ke mua laki nya enggau tampak sepengudah daun nya udah tekesai ditiup ke angin lalu. Tak asai ke enda ulih engkebut tubuh. Seput nyau baka ke enda alah sintak asai iya. Laban aku ke meda. Mua lelaki nya. Tak sebaka amat-amat gamal lelaki nya enggau niang laki aku. Aku nyau enda ulih bejako meda utai baka nya. Tak semina mata aja meh aku ke meda laban kami tu kerita udah majak semajak bejalai ninggal ke endur nya. Nama semengat iya nya kini? Nya aja utai ulih sebut aku ke dalam ati. Sepengelama keta kami udah ningal ke endur nya. Baru aku asai ulih engkebut, mulut ulih bejako. Bisi ga ati aku tu tadi ka madah ke bala kaban aku ke bukai nya. Tang enggai ga aku, enggai nyebut sengapa, nangi ga aku laban aku ngira. Engka mata aku salah peda kini pia ku aku bejaku kediri enda lah ka bala kaban ku nyau ketawa ga aku mayuh utai rara. Nyau sepengelama pengelama nya meh kami ke udah bejalai nepan kerita dia lah kami lalu sangkai ba sekula. Kami pun lalu pansut nurun bejalai ari kerita lalu kami bejalai nuju ngagai opis pengajar. Tang maya kami datai dia agi bisi ga bala pengajar. ke agi ba dalam opis nya. Dia deh tadi aku lalu nyapa sida iya, aku madah ka diri empu, aku tu bini Sano ke udah nadai nya. Lalu madah ka diri ga aku penatai kami deka ngambi barang iya ke agi tinggal ba opis. Jadi au ga ku sida iya lalu aku madah aku sereta ka meresi ka opis nya sekali. Pia ku aku madah ka sida bala cikgu ke dalam opis nya. Nya alai siku ari pengajar iya ke agi tinggal ba opis nya lalu angkat ari bangku iya, iya lalu ngambi kunchi opis guru besar nya. Nya iya lalu mai kami bejalai ngagai opis nya lalu iya pen muka pintu bilik nya. Lebuh pintu bilik guru besar nya udah dibuka iya. Denya iya lalu ngerara. Asai ke baka meda guru besar agi aku duduk alam opis tu. Ko pengajar nya tadi. Aku lalu tekenyit ninga iya nyebut tai munyi nya. Laban kebuah aku tekenyit laban aku mega meda baka ke bisi ayas iya benung duduk ba mangku dalam opis nya. Sangka aku kediri aku ja ga ulih meda tadi nemu nya pengajar nya bisi ga meda. Tang lebuh aku merening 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 dalam bilik nya dia da aku nyeling ba tisi ke siti sukut ke enda jauh ari mija nya. Aku tak tekenyit amat laban aku tepeda ke niang nya tak nyeruga benung bediri ba sukut nya. Aku meda mua iya. Lalu meratika riuh iya neritik aja baka ke meriuh baka ke orang meriuh ke deka makai buah masam-masam baka buah empelam ke buah mawang ke ni. Oh apu. Nyu ngapo aku dalam ati. Tang aku ngai mansut ngapo nya ngai ke bala pengajar ke dia sereta bala kami alu begau enti aku mansut kapo nya ari ari nyawa enggau besai. Tat tat ke aku aja meh. Amat ati aku tu udah gegetar. Aku alu enggai ngibuh ke nya agi awak aku aja ga iya bediri tediri enggai enda ngachau kini ku ati ku din semina ka mandang ka diri aja. Nya deh tadi aku lalu mai bala aku nya ngereja pengawa meresi opis nya enggau jampat enggai ke hari majak lemai. Pia ku aku madah ke bala sida nya tadi. Ke bendar iya ati aku tu takut enggai ke utai nya majak ngachau sengachau bala kami dia. Tang aku ngelalai ke jako nya enggai ke hari majak lemai, ku aku madah ke bala kaban nya. Nyadi sepengudah temu kami tu meresi opis, kami lalu bejalai ke rumah ke alai endur laki aku niang laki aku nya diau. Tak sekali agi aku meda iya bediri ga ba mua pintu, pintu penama lebuh aku deka muka pintu rumah nya. Sangka aku tadi, cherita nya angka ambih ba opis ja. Tang nemu iya nyau nitihka kami ke rumah. Nama ku utai baka tu majak nitih. Pia ku ati amat tulang patung ku maya nya amat majak lemek meda utai baka nya. Tang aku ngeringka diri ngaika bala kaban aku bukai. Nyu nyu nat empu pengawa meh pemah nyebut lebuh aku ke nusi utai baka nya ke agi benung ngereja pengawa kami. Nya meh ngasuh ati aku tu majak gegetar. Sigi utai nyaruk tu pia ku aku bejaku kediri enda patut semengat tu semengat laki aku enda patut. Sigi enda patut tu sigi bisi utai nyaruk ngena gamal niang laki aku. Nya alai aku lalu enda majak ngibuh ke nya. Aku lalu ngemai bala aku tama ke dalam. Laban runding aku tadi nya utai nyaruk enda patut niang laki aku nitih ari pendai nyentuk ke rumah nya. Nyadi lebuh kami ngemas, meresi barang ke dalam bilik nya, dia da aku tepeda ka siti gambar, gambar kami seduai iya, lalu diambi aku, disimpan aku. Tang lebuh aku ke nyimpan gambar nya dalam beg nya, aku tepeda ke semengat nya nyu makin nyadi. Mata iya nyau bebalik mansau. Riul iya senayas nya tadi nyu majak ga neritik. Apu, ku ati ku din, salah pengawa tu. Pia ga aku. Jari iya peda aku nyu baka ka megai belakang siku ari kami sebala ke benung gawa dia. Nya ke ngasuh aku lalu madah ke bala kami, madah ke kaban ku siko nya, udah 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 udah. Umas pengawa kitai ke meresi tu. Nangkat tu aja negi nyu malam hari maya kitai pulai ngelayang ai lagi. Udah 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 temuk. Tutup ja rumah tu pulai kitai. Manah kitai pulai aja. Ku aku madah laban ku enggai ngagai pekara utai ke bukai nyu majak nyadi majak nyadi enda iya nyu majak ka megai belakang siku ari kami sebala dia. Nya leh kami lalu ngemai keresa niang ke udah. Nya leh kami lalu pansut kami lalu ngemai ga keresa niang ke deka dibuai kami kai tadi. Udah nya bala kami semua lalu pansut aku lalu nambek pintu kami lalu dibai aku mupuk tekala nya mega enggai berantai-rantai agi aku. Tang lebuh maya kami ke bejalai pulai dalam kerita agi ga aku meda. Senayas nya nitih ke kami. Tang ke sekali tu mua iya dipeda aku baka ke orang ringat, majak mangah semangah. Mata iya udah nyau bagat balat bebalik manzau. Rio iya nyu majak neritik baka ka nganu orang. Meda majak baka nya, aku lalu ngasuh aya tuai rumah nya nyetat kerita. Lalu masang kerita lalu begadai-gadai. Enda ibuh malik ke belakang, ku aku madah ke aya tu rumah nya meh bala aku ke bukai lalu tekenyit ninga aku nyebut enda ibuh malik ke belakang. Nama deh ku aya tu rumah. Enda ibuh enda ibuh aku bejalai aja. Bisi hari bisi mai ila meh aku madah. Tang dalam ati aku dah ja besampi. Enti nuan tu niang laki aku. Pulai meh nuan badu nitihka kami. Tang enti nuan tu ukai niang laki aku, tauka nuan tu nyarok ngena tubuh niang laki aku, tau meh nuan pulai badu ngachau kami, laban kami tu datai ukai deka ngachau, ukai deka ngeregau ke alai pendiau nuan. Baka nya ku aku bejako lalu besampi ke dalam ati. Sepengudah aku besampi, ambih leka jako nya tadi. Nya lah aku meda utai nya lalu ngetu nadai nitihka kami. Lalu nadai nitihka kami agi. Kami pen lalu sangkai ba pendai ke endur perau kami. Kami lalu nepan perau ngelayang baru ke seberai. Lebuh ke ngelayang baru ai Batang Rajang tadi malik baru ga aku ke belakang. Makin napas makin napas ga utai nya dipeda aku. Nyentuk ke nadai dipeda agi. Nyadi sepengudah kami datai ba rumah, aku lalu mai bala kami sebala nya ngetu dulu belelak. Nya lah bala aku nya lalu nanya tadi, ni nama ga dia enda ngasuh sanu nya malik ke belakang maya kitai pulai. Ku iya madah aku, nya baru aku nusi ke semua utai ke dipeda aku sepengudah kami semua udah datai di rumah. Lalu ditusi aku ari pun sampai ke kami pulai. Semua nadai memunyi dinga cherita ke dipadah aku ngagai sida. Siko nadai meh bemunyi lebuh aku ke nusi utai ke nyadi. Bisi ga bala kami baka ke enda pechaya lebuh aku nusi. Tang dalam ati aku, aku sigi nemu utai nya sigi nyata. Lalu sepengudah tembu nya, sida lalu mulai kediri. Nya deh utai pekara ke nyadi nyata ba pengidup aku sepengudah kami nusi. Tang semengat nya lalu nadai nitih kami agi lalu nadai ngachau agi pengidup aku, ngerau lalu nadai. Tang naka nya aja meh sepengudah aku besampi ngasuh iya pulai. Nyadi nya meh cherita ke nyata nyadi dalam pengidup aku taun 2026.